karabaye tubuze aho tubihera tuzi aho tubigarukiriza. Iri ni ishyano riguye, ishyano riruta andi mashyano, kubona umwana w'umuntu arya undi, kubona umubyeyi arya umwana ni ibintu biteye ubwoba kandi biteye agahinda, akamwotsa nk'uwotsa ibijumba cyangwa se nk'uwotsa igitoki. Iyi ni inkuru ibabaje yabaye muri Uganda hano Nyakivara. Inkuru y'umubyeyi y'umwana wariwe n'umubyeyi, rwose muramubona umugore umeze nk'ufite ijisho rimwe, turamubona aho umugore w'umubembe kazi cyangwa se umukongomani kazi wo mu bwoko bw'ababembe ari kumwokereza yamuriye, amaze kumurya igice kimwe, amaze kumurya amaguru yombi, basanga umurambo yarawutwitse yarawokeje akomeje kumurya. Ayo ni makuru rero tugira ngo tubagezeho. Twagiriwe amahirwe yo kuvugisha umuntu umwe mu bwoko bw'abarundi uri mu nkambi ya Nakivale, atubwira aya makuru akurikira. Hello? Yes, muraho neza? kugenda bashakira ku irimbi baryita ngo ni rya Saramani rya Somari, ni irimbi rya Somari. Hanyuma mu gihe bari kumushakisha rero baje gusanga umugore, rwose uwo mugore muri kubona w'akajisho ari kumwotsa, ngo yari yamaze kwataka amaguru yariye, ndetse no ku maboko mu ntugu naho yakebyeho inyama arazirya. Urumva basanze nyine umwana yamwishe, amaze kumwica umwana aramurya, arya amaguru arayotsa arayarya, afata ku ntugu ararya, basanga ataramurya ngo amumare, rero baramumufatana. Bamumufatanye murabibona, turagerageza kubibereka. Uyu murozi, niba navuga ngo ni umurozi, ari umwicanyi wariye umwana, nawe afite abana babiri. Umwana umwe ari mu myaka 12, undi ari mu myaka 10, kandi aba bana bose bapfuye ijisho ry'uruhande rumwe, na nyina nawe yapfuye ijisho ry'uruhande rumwe. Bibaza niba ari imigenzo cyangwa ari ibindi bintu ari gucura, ntabwo tubizi. Gusa ni inkuru ibabaje, abantu barize, abantu bacitse umugongo, abanyarwanda, abanyarwandakazi, barundi bene data, bakongomani, inshuti zanjye, aba diaspora muri hanze, aho muri hose mugumye mucunga abana banyu. Barabaza hose, haba mu banyagihugu bo ngaha Uganda. Baragerageza kurondera umwana, turabura. Bararondera kabisa, barabura. Niho ejo kuwa Mungu niho umwana yaboneka mu irimbi basanzwe bashinguramwe abasomali. Ayo makuru twagiye tuyasoma ku mbuga. Pole sana. Aho bamusanga ku irimbi gute? Bamaze kumusanga mu irimbi ry'abasomali, bamusanga na umugore w'umukongomani w'umubembe. Yamwokeje, yamuriye igice cy'amaguru cyose amaze kukirya. Nyine abantu rero tugwa mu gahunda, turatangara bikomeye, twibaza ukuntu umuntu ashobora kurya umuntu nyene uwo nyene je bingora no kuvuga kabisa, biteye ubwoba kabisa. Pole sana, birababaje. Hari ubundi mwigeze kumva umuntu arya undi? Ibyo bintu twahora tubyumva, ariko ntitwari tuzi ko bibaho. Twarabyumva ngo muri Kongo barya abantu, ariko utarabibona nyene ubu byumva nk'inkuru zisanzwe, ariko twari tubyiboneye kabisa ko bibaho. Mubona umuntu arya umuntu, uwo mubembe kazi se nibitangaza. Ubu byifashe gute? Ari hehe uwo muntu wariye umuntu? Ubwo nyene bimaze kumenyekana, harakozwe amatohoza, nyene arafatwa, arashikirizwa abajeje umutekano. Ubu nyene ari mu maboko y'abajeje umutekano, ntituzi uko bizogenda, ariko yarafashwe kabisa.
mukomeze mwihangane ubwo ni ubuzima bukomeye buteye agahinda kuvuga ngo umwana yagiye ku ishuri ariko umwana arashatswe n'ababyeyi baramuhebuye aje gusangwa yaturiwe mugani wanyu barokeje barariye ni igitangaza ni umubabaro uteye ubwoba hanyuma uyu munsi ababyeyi b'umwana bo bifashe gute bimeze gute ababyeyi b'umwana nyene babumiwe nyene urumva bukora iki nyene ko inzego z'umutekano arizo ziri gukora akazi kazo nyene bo urumva baguye mu gahundwe nyene ntibafise ico gukora ahubwo n'ibitangaza nyene birumvikana none wowe nk'umurundi w'impunzi